Borıspil halqara ava limanı bu sene içinde 15 millionca yolcusını qarşıladı. Böyle etip Ukrainanıñ baş ava limanında yolcular aqımınıñ yañı rekordını qırdı. Keçken sene ava limanı 12 milliondan ziyade yolcunı qabul etti ve yolladı. Yubiley yolcu Kıyiv sakini 5. sınıfnıñ talebesi Arseniy Smolar oldı. O Taşkentke uça edi, onıñ içün kerçek bir sürpriz oldı. Arseniy şaşıp qaldı, çünki böyle diqqatnıñ merkezinde olacağını beklemedi. Мені дуже було Men içün bu pek beklenilmegen oldı. Bizim yanımızğa keldiler ve nasıldır çekim kerek olğanını aqqında ayttılar. Soñra ise biz uçaqqa ve qayd etilmege ketecegimizni. Soñ biz biznes klassnen uçacağımıznı dediler. Men qardaşımnen babama Milât bayramına kete edim. Ми йдемо в Biz öz maqsadımızğa adım-adım yaqınlaşamız. Bu 5 yıl içinde bizim vatandaşlarımıznıñ aviamobilligini yükseltmektir. Şimdi bu 5 faizdan biraz ziyade. Bizim maqsadımız 15%. Yani er altıncı ukrain em tış, em iç ava yollarınen qullanmaq kerek.